Ateng pen hala press abitung atum aphan sitame nanglitum la-an apor nangchipipon apot nanglitum aphan ta suri suri akachoro pi pajir-iklo. Lasi pini bangso press meet aphan nangkok alamthe ke lapulo. Nelitum pini kachetong bangso press meet along, amei along kachetong, neli pen ke Langhin Mondol General Secretary lo, akhai Bidya Sing Ingti lo, lapen te pu neli RA alangli Jaitong LAMPS a chairman akhai Hemari Teron lo, pu neli RB alangli mane Langhin Mondol along treasurer lo Samsing Rongpi, lapen te pu nelitum klemrapet damrapet angton pen kethan un-elo PS a committee atum anta nelitum pini press meet along chetong rapet. Pini nanglitum aphan nangchophapon alamthe ke lapulo. Patumi het jong Langhin constituency kaparlo Jaipong havar along APHLC abitung pen dak awareness nangkebi ajai mek along nelitum aphan puthot mei jutdet pen nelitum la BJP asong aphan akhai mane amen ta neli taram pondetpo, akhai Soren Bey alangli nelitum aphan kalili kalanglang BJP asong aphan nangsorsar mane development konatlo pusi nelitum aphan nangkarju Jaipong Salawar ahavar aphan. Seta non het jong nelitum keklempon kedampon ketheklongpon put tangte nelitum kachinghon-ai VDC chairman sitame bor-iponbom. Kebor-i alamthe ma ketheklongpon alam abang lalo Jaipong pen, Jaipong abojar pen Kamsing Timung arong sitame non tender call-etlo, tender mari-etlo, lapen te mane non abang kagos potro asabo mane kelele chet dolang, laso aputhaksi klempon pader chelo sitame labang ke klemvekpo, te lahai ke development kalima don atum. La-anchot ta kalilang non nelitum la Roi Pharkong, Rong Pharkong, mane Borsing Hanse along sitame Karbi medium la sitame building construction la sitame nelitum dengponlo, ma lata kimvekpo, te lahai ke development kalima nelitum aphan development pen amen pen nelitum aphan nangsorsar re. Lasi don atum lahai ke rat aphan, Jaipong arat, Salawar arat, Maibrik arat aphan kepamanghu pame pusi nelitum mane BJP asong pen ke nelitum jongponji. Athe non nelitum keklempon sitame kechengponlang pusi chipudet ta hingno-edet tahai. Sitame nelitum klembom vangbomlo, isi pen isi hem chokimlo pulote ilitum ahavar ma ilitum jongjung hem chokimlo pulote arnisivet ke hem patang un-e don atum. Si son thakthaksi keklem kedam sitame rat asai keklem sitame ilitum apor nangji. Lasi non ilitum apor en pensi klembom dambomlo. Son thakthaksi development ahin langlo pulote development ave pu alamsi ilitum aphan nangsorsar. Lasi development ave pulote non Ru Semson Sing Ingti statue sitame dak Jaipong masi kimpo nelitum. Te lahai development kalima. Son thakthaksi ho kecheng pen pini arni anta Langhin Doprong Karbi aphan mane Karbi Cultural Society aphan office nangji pu komatsi kematha abang dolo don atum. Pini CM sir pen chenglok, VDC chairman sir, EM sir kebor-i pen pini ilitum Langhin ahavar aphan pini ilitum dak KCS ahem mane KCS office ilitum aphan kimponpo don atum. Lahai ke development kalima. Charju hinang don atum. Lasi lason ilitum aphan nangkoithap nangkoiphru abang ke nelitum ta chechak un-e. Nanglitum media bitung aphan neli, nanglitum aphan aphrangsi nanglitum aphan nelitum pini press meet kepha tongsekot pen kepha lo. Nanglitum apor nangchipithek apot nanglitum aphan kurvangthu pajir-iklo. Lasi tumi het inut political party mate APHLC along keklem abangphu, alangli men Suren Bey pusi pu. Alangli keningje ke angkur kave alam pusi ne pudamji. Athe alangli konane LAMPS along, konane lang kethe alam, komane a-party aphan chipivong, komane a-party aphansi cheronvong pu alam abangke lake alangli methang ta keningje tap pusi neli pudamji. Athe alangli sitame ladak LAMPS along alangli APHLC along le klembom pusitame nelitum LAMPS along abangke nelitum sang komane APHLC aphan sang pipedet pu nelitum along ave. Lapente lang kethe alam sitame lapu helo, alangli pulo, BJP atum aphansi chipi vongvong. komane APHLC aphan pipedet. Hala inut banghini kepi, kelongle do labangke ahok alam sitame lake on process non kuribomlo, tangdappo, hala banghini aphan abangke non nelita control room pen chingkibom, lapente ilitum MLA sir sitame nangchingkipibom, Howraghat MLA sitame nangchingkipibom, halabang sitame non chundaprangji, la banghini aphan anvetlo, bad baki lang kanglum abangke lake party alam langlepin, ilitum kachinghon nei Autonomous Council a CM chevangplut pen, komat adonsi kenahok nei nei ma pu adon abangke lang kethe lang kanglum sitame hala kelongsi ke-onglo, 1,30,000 abangke piponlaplo. Lasi neli alanglitum la sang keron amo along sitame alangtum pupon. Halaso along sitame nelitum ration card kepi sitame keduk kelak arat ajoine si neli EM sir ta nangpu, party lang nangne je ration card kepiponlap noi mo methang methang alanglitum aning keme pen chemathaji mene mena pusi nelitum inglong arlok langlepin, party langlepin pensi nelitum ration card sitame nelitum kedamtang ta ronponlonglo lapen non kevangthuji sitame apor jongsi government pen nangpi pote nelitum ako ration card ta council pen akanghon pen jongsi nangpipon pulo tangte nelitum ako piponthu alang pusi neli lamchak piponlo. La rihing am. La ilitum 13 nong Langhin constituency EM sir masi neliphan phone pen, over phone pen nangpilo. Lasi neli laso alam sitame neli mo EM sir pen chingkilo ba pupu report enthulo. Dak Langhin homosti along abangke Luchinangso side pen ansi current ave pusi neli report pidunlo. Lapen non report pidet pen list kuribomlo, laso list abangke population ko-an ma rong ko-an doma laso abangke collect bomlo, laso abang EM sir along lepo, EM abang ako haladak la electricity board aphan report pipo latum damthupo pusi neliphan nangthanthulo. To tangte pini nangtum media korte aphan nelitum BJP asong pen nangchophapon along nanglitum apor mesenmet pen nangchipidun ajoine neli ahin pen nangtum aphan ning aklong pen kachoro pajirponlo media korte atum aphan ta. Lasi neli pini pi apotsi nanglitum aphan press meet nangchehang nangkok ma alamthe aputhak abangke patumi het jong dak Jaipong havar APHLC pen mei kebipon mate mei kepadopon along APHLC atum kaningjepon kebokpon tap, karbokpon tap, sorkar atum aphan pen danglok lapente ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan kasorsarpon tap alam aputhak nelitum kachekroi-un-e mate alanglitum aphan condemn lo, alanglitum aphan nelitum lamboi pinangkokpo, athe alanglitum Langhin kedo prong a-Karbi atum aphan development ave pusi ningjebom. Development kave pu kaningje along alanglitum angkur kave alamsi dak kaningjepon pusi nelitum jongpon. Athe dak Langhin ahavar development kave kali, ilitum black topping atovar sitame BJP a-government si nangpilo. BJP a-government atum ilitum aphan nangkanghon nangkangjinso pen ilitum aphan Jal Jeevan Mission a-scheme ta nangpilo. Lapente Jaipong ahavar pachingthur nangpu ilitum aphan kedamtang Zonal Festival along sitame ilitum aphan, ilitum 13 nong Langhin constituency a-EM akehai Bilimohon Khaklari sitame ilitum aphan nangcherap nangchetodun pen field along sitame ilitum aphan earth filling nangklempilo. Ilitum a-culture aphan nangchinghon pen a-program ajaimek sitame nangklempilo. Lasi dak Jaipong ahavar mate ilitum Langhin kedo ahavar a-Karbi pu jongsi ilitum matha pen development jongsi ilitum klemponji pulotangte ilitum akehai Tuliram Ronghang aphan ilitum ning chethe parpik nangji. Athe meeting pratdet pen aphi, mei pratdet pen aphi, APHLC klembangphu, Soren Bey, alangli ke dak arpu done avene lake nelitum chinidunde. Puvoiphit sitame alangli kopi a-odhikar pensi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan ampe anakur pen alangli akoi kepipon, kejongpon ajakong alang konat pensi kelonglo, alangli komatlo pusi neli nanglitum media ahoi pensi neli karjuponji pu kangtung. Alangli koso aron pensi alangli CEM sir aphan karbokponlo? Alang amek chicharche ma, Karbi Anglong development komatlo keklem? Alang amek ave ma? Ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong pachikirla komatlo keklem? Komatlo keklem abangphu? Lahai alang amek chichardunde ma? Pini alang jonghe le sorsar thomkep sitame BJP government development palele pu alangli kejongpon. Alanglitum henlo Jaipong ahavar, Langhin ahavar along Karbi arong pudam pulote Lokhon Bey arong henlo tovar ke-ik kedongpon longcheng. Te kopi development lo alangli chicharche ke? Soren Bey pu amonit pilo, amek ave ma? La inut rat atum laphan ke kekhinde tang, mate rat atum ke laphan ke bisas masi bisas se. Laso abangphu aphan ke. Athe kedamtang apor ahut tame Langhin ahavar kedo a-Karbi atum aphan kepatherak abangphu lo alangli. Alangli Duisi Rongbin pu, nanglitum an media korte atum ta chiniji, Rongbin pu amen pen ko-an de Langhin kedo prong a-Karbi atum aphan kepatherakpon.